Oh, c'était une grosse journée. Oh là là, mais je vais aller prendre une douche parce que... Ouais, c'est Oh, mieux. je pue. Oh, je pue. Ah, tu es une dernière nauséabonde. C'est quoi ce bruit? Bon, je vais aller vérifier. Bon, Attends, c'est rien. attends. Mais c'est quoi ce bruit encore? Quoi? Oh là là, mais qu'est-ce qu'elle fait là? Théa! Oui? Non mais laisse-moi tranquille. Mais c'est pas drôle. Laisse-moi tranquille. Mais c'est pas drôle ce que tu fais. Mais quoi? Je fais quoi? Mais bouge. Ouais, mais depuis tout à l'heure, tu fais des bruits. Oh là là, elle m'a fait Mais chier. non. Mais de quoi tu parles? Je fais rien. Mais ça fait peur. Ah, le film, il est trop bien. Ah mais ouais, grave. Par contre, j'ai peur. Hein. Grave. Attends, viens, j'éteins les lumières, ça va faire encore Vas-y, plus ça va peur faire comme trop ça. bien. Ouais. Ah non, ça c'est la cheminée, non? Oh merde. C'est où déjà les lumières? C'est où la lumière déjà? Le film, il est trop bien. Mais en vrai, ça Ah fait mais ouais, peur, hein, ça fait trop. flipper. Ça fait flipper, mais c'est grave bien. Mais grave. En plus, tu vois, Mike, là, il allait se Ouais. faire tuer. Il a couru, c'était trop bien. Non mais regarde, c'est trop courageux, franchement. Mais grave. Mais Le 3. Théa, t'as entendu? mais ouais, c'était quoi ce bruit? Attends, je vais aller regarder. Viens, s'il te plaît, j'ai trop peur d'y aller toute seule. Mais moi aussi, j'ai peur. Mais tout à l'heure, tu m'avais pas parlé de bruit. Si, tout à l'heure, j'avais vu, il y avait eu 2 bruits. Et je pensais que c'était toi. Mais non, wesh, mais qu'est-ce que tu racontes? Mais c'est Mais t'es quoi? venu comme ça. La porte, elle est bien fermée ou pas? La porte, oui. Oh là La là. porte, elle est fermée. Le garage aussi. Non mais franchement, s'il y a quelqu'un... Attends, je vais aller... non. Mais attends, ça fait flipper, là. Bon, c'est pas grave. C'est pas grave. Viens, on va chacun dans notre chambre, on dort. Non, non mais attends. On finit? Ok. Et, voilà. Rien, hein. Ouais, mais quand même, ça fait peur. Ça fait trop bader. Ne t'inquiète. On verra demain matin et on verra s'il y a le même bruit. Bon allez, moi je vais me coucher, je suis fatiguée, là. Ok, bah moi aussi. Ciao. Ciao, à demain. À Bonne nuit, demain, bisous, bonne fais de beaux nuit. rêves, à demain, ciao. Moi aussi. Oh là là, j'entends encore les bruits. Et si notre maison serait hantée? Qu'est-ce qui se passerait? Oh, comment je vais faire? J'arrive plus à dormir. J'espère que demain, nous entendrons plus ces bruits. Oh, j'ai tellement mal dormi. J'ai entendu des bruits toute la nuit, mais oh my god, c'est impossible. Bon, je vais descendre. Coucou, ça va? T'as bien dormi? J'ai tellement mal dormi, et toi? Ah, mais moi j'ai dormi comme un bébé. Bah, pourquoi t'as mal dormi? Bah, comme d'hab, hein, j'entends des bruits. Ça devient un peu chelou, non? Ouais, très. Bon, sinon, il y a Maxime qui m'a envoyé un message, il m'a dit, genre, il fait une fête ce soir avec tout notre ancien lycée. Donc ce serait cool de revoir tout le monde, quoi. Je me disais, Ouais, du coup, ce soir, on a une fête. ouais. Oh, je dois me préparer, du coup. Oh, on doit se préparer. Bah, au moins, on sera pas à la maison, on sera avec les autres, on n'entendra pas les bruits. Ouais, j'espère. Ouais. Bon, bah, je vais me préparer. Moi, je vais passer l'aspirateur. Parce D'accord. que, voilà, quoi. Il est où l'aspirateur? Je crois qu'il est là, dans le grenier. Voilà. Bon, moi, je vais me préparer. Ah là là, mais... Ça y est, je suis prête. T'es trop belle. T'es magnifique. Mais en fait, on T'es est trop belle. Toi aussi, t'es trop belle. Vraiment. Bon, viens, on y va. On va être en retard. Faut qu'on file, là. Ouais.
Ah, mais toi aussi, t'as un flot. Bah, merci, mais toi, genre, tu l'as acheté où ta robe? On va s'ambiancer. Let's go! C'est Ah, j'espère que ça parti. serait incroyable en vrai. Oh, Conduis bien quand même là. on se gare où? Là. Attends, c'est là ou moi? Ouais. Bah, faut aller. Pause. Là, tu montes. Elle était trop bien. Mais ouais, grave. Enfin, elle est trop bien du coup. Mais c'est. Enfin, je suis trop contente de revoir les autres. Mais grave, en Vraiment. plus, genre ça Ça datait fait quand trop je l'avais pas longtemps, vu. ils ont changé, hein. Ouais, mais là, elles sont parties, mais ouais. Ah là là. Oh non, on va rentrer à la maison. Oh, j'ai pas envie. Oh là Bon, bah, là. viens, on rentre, hein. Oh, Je t'attends dans la voiture. ok, bah, j'arrive. C'était soirée, je suis fatiguée. Mais grave, bon, viens, on va dormir parce que moi, je suis fatiguée. Oh, mais moi, j'ai la flemme de mettre un pyjama. Vas-y, je me couche comme ça. Flemme. Ah, mais moi, mais pas du tout. Bonne nuit. Qu'est-ce que j'ai fait? Qu'est-ce que j'ai fait? Non. Bonne nuit. Bonne nuit. Oh, je suis fatiguée. Oh, je vais me lever. Je vais aller aux toilettes. Je vais aller aux toilettes. C'est le bruit que j'entends. Oh là là, qu'est-ce qui s'est arrivé? Oh, Théa! Théa! Oui, oui, allô, bonjour. Oui, en fait, c'est ma colocataire, ma meilleure amie. Je dormais paisiblement et quand le soleil s'est levé, j'ai entendu un gros boom. Et du coup, bah, là, je l'ai vue par terre et je vois un peu des morceaux bizarres de bombes. Et du coup, je pense que quelqu'un nous a mis des bombes. Voilà. Est-ce que je la ramène à l'hôpital? Je fais quoi?